The moment President Wadziko augendedwa akutawa, the national security of the country is at stake. 1980, Samuel Doe wa ku Liberia anapa President Mwankhanza. After 10 years, nayeso anaphedwa ndikudyedwa ngati nkhuku. Akuluakale amati woyenda ndi lupanga adzaphedwanso ndi lupanga. Ku Central African Republic kunayisika wamphamvu Francois Bozize ananda boma 2003. Nayeso anachosedwa ndi zigawenga 2013. Samuel Doe komanso Francois Bozize amagwisa ntchito tribalism kutsogolera anthu. Mukhoza kuona kunena kuti zinawavuta. Julius Nyerere wa ku Tanzania anathesa mafumu pofuna kupewa kusankhana mitundu. Tikukumbukira 2007 ku Kenya kunachitika zipolowe zimalimbikitsidwa kwambiri chifukwa chosiyana mitundu. President Ahmad Tule anathesa mitundu ku Guinea popewa zimenezi. Pa Rwanda pompa anthu anakhapana chifukwa chosiyana mitundu. Ku Lilongwe otsutsa boma anakhapidwa, apolisi sanachite kanthu. Zinachitikanso kumponera, even president sanadzudzule. Lero ena ayamba kubwezera chifukwa aona kuti violence is the best solution to deal with enemy. Akuluakulu, civil war, nkhondo yapachiweniweni imayamba choncho. Dziko likamasowa chilungamo, wina akamakondera mtundu wake, anthu amatopa. Richard Chimwendo Banda, Minister of Local Government, ndi amene akutsogola zipolowe ku Central Region. Koma azindikira chinthu chimodzi. 1993 kunali kamuzu samalowa opposition ku Central Region. Kodi anawina chisankho 1994? Nanga referendum 1993 anawina? Violence is not an option to win general election. Zimene zachitika uchikwawa, zimene zachitika ulilongwe, mponera ngakhale uchikangawa ndizosaloledwa. Kuchikangawa kuja kunachitikanso violence. Anthu anaphedwa, ma statement aboma osana ndi ripoti. That is violence. Timafuna tipemphe inu azathu ang'ona, siyani kugwisa ntchito gule wamkulu pa ndale. Kalekale nyawu zimalemekezedwa dziko lonse la Malawi, koma lero gule wasanduka branch ya Malawi Congress. Achewa ndi mtundu osati chipani. Ena amasapota UTM, DPP, MCP, Afodi. Zimene akuchita Chimwendo kugwisa ntchito gule pa ndale is abomination. Akunyozetsa mtundu komanso mafumu achichewa. Tribalism imabwesa umphawi. Muone maiko osankhana mitundu kumachuluka mavuto komanso nkhondo. South Korea, Japan, Botswana kulibe zoti iyayi ine nditumbuka mchewa kapena ngoni. That is why amachita bwino pachuma. Koma kuno president akupereka ntchito komanso business kwa abale yake. 2023 mu December, kampani ya ku Lilongwe Akatswiri Minerals inapita kumwanje kukumba bauxite. Mwini wake wa kampani imeneyi ndi Nick Chakwera. 2022 Chawezi Kwale inawina contract ku Ministry of Transport. Mwini wakenso ndi Nick Chakwera amene akuprinta ma passport ku immigration e-tax system ndi Nick Chakwera. Posachedwa pompa Masin Lapa zika ku Dubai yapanga mgwirizano ndi Chakwera kuti akumbe golide ku Kasungu. Tinamva zaka zambuyo mukuti anthu aku Kasungu akumba golide. Golide amene uja amakumba iligali. Ndiye panopa Achakwera apanga diru ndi mwenye wa ku Dubai Masin Lapa kuti akumbe golide ku Kasungu. License anapasidwa kale ndi imene mukuona pa chithunzipo. Akuluakulu, president ameneyu ndi Pyuta. Ku Palombe, Songwe Hill, ena amati kuchanga anapinyolitsa kwa Atsamunda akuti achosemera. Ku Kasungu golide, komanso kumulanje Pachambe bauxite. 2020 anangowa mboma
anasegula makampani ambirimbiri amagwisa ntchito pobera misonkho. Mwachisanzo anagula famasi 2 billion, amawina makontrakt ku Ministry of Health ochita supply mankhwala, koma anthu akapita zipatala zaboma panado kulibe, amauzidwa mankhwala kulibe, akagule ku stolo. Ngati mukumbukira bwinobwino 2022 kunachitika skando 6.2 billion COVID fund. Mbusa wa Assemblies of God Martin Mainja anamangidwa. Chimene chinachitika, akulu amenewa anawina contract yopopera mankhwala corona ku State House, anangodya 100 million osagwira ntchito. ACB Tamanga anauza polisi kunena kuti diluyo sanapangeka. Nick Chakwera ndi Kaponda Gaga anali momo. Dziwani kuti nkhani imeneyi sinapite patali, anatulusidwa ngakhale ku khoti inatha. Norman Chisale ananyoza nduna kuti chiminista mulandu unakula mpaka Attorney General anapanga pilu. Koma azibusa Assemblies of God akupa mamiliyoni mabiliyoni osamangidwa. Ine sinagwirepo ntchito kuboma kaya kuliponse. Ntchito imene ndimagwira ine ndimagwira ntchito ku Chipiko. Akuluakulu, 2021 dziko la Mozambiki linamaliza kumanga njanji yolumikiza Malawi. Anapempha kuti kampani yomweyo ipitirize kumanga njanji ya Malaka mpaka ku Blantyre. Chakwera anakana ndi kupereka kontrakiti kwa mwana. Mota Angel imamanga njanji imeneyi ndi 48 billion, koma CR20 ndi Vinumbiko Mumba pamodzi mwana wa Chakwera anayonjezera kufika 128 billion. But still njanji imeneyi sinathe. Ife anthu ife mukatisankha chisankho tikakhala ku State House muzitiuza zona zokhazokha. Zulo mwaonera klipi apo, mwaonera klipi ndi kusegula njanji yakuvale, mwaona munaona treni pompaja. Nanga sabati kumuuza president kuti chibe chichokere kamuzu anthu sanaone stima. Mwaimva imeneyo? Si mwaimva? Koma inu kunalibe siku lija timasegula ichi. Komanso nthawi ya president Muluzi a Brown Mpinganjira nali nduna ya transport kunoko. Kuja ku Mozambique a president alero Anyusi anali ndunaso ya transport. Anatenga azimayi kuno, ndimakumbukira kuti azimayi aja anakwera train kuchokera kuno. Sopano manager ndiye kuti ni nthawi yakamuzuzu. Abale chonde president watu chisamuzunze chocho kumuuza maboza.